Amen. Ej maroñ ke jutak pād doon, eṃṃan kōjeañ bar kobrak jiañ in ṃaan. Kōṃṃan jikin ro im rej itok wōt ilo iaḷ ko aer. Jej maroñ ke bar wōnṃaantok ñan ijin im ilo ad kōpeḷ iien in kōn jar. Jouj im karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Eo jet ej ṃōṇōṇō in ba amen. Amen. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin, Anij, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, Jetōb Kwōjarjar, lotok kōm ilo raelepen rainin. Kōmij aikuj eok, Jetōb Kwōjarjar, iien in ej aṃ, kaanemkwōj armej rein aṃ, Anij. Ilo am itok im nōbar eok, Anij, kōṃṃan bwe kōmin nōbar eok ilo būruon kaṃṃoolol, Anij. Ilo am itok iṃaan mejaṃ, Anij, im nōbar eok, Irooj, kōn Jetōb ko me kōmij aikuji ilo jibboñōn rainin. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuji Jetōb eo aṃ ilo jibboñōn rainin. Lotok armej rein aṃ, Anij, ro im rej itok wōt ilo iaḷ ko aer, Anij. Kōjeraaṃṃan karijeraṃ, Anij. Ilo an ej katakin kōm jān naan ko aṃ, Anij, Irooj, kwōnaaj kōjerbale, Anij, ilo jibboñōn rainin. Bōkḷọk ṃōk jān ānbwinnin, Anij, Irooj. Ajoj armej rein aṃ bar juon alen, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Eḷap aṃ tilje ko, Irooj. Ṃae ro ri jerọwiwi. Tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaḷ, O Irooj. Jeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. Come on, eḷap aṃ tilje ko, Irooj. Eḷap aṃ tilje ko, Irooj. Ṃae ro Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeorḷọk eok im iọkwe eok. Ñan etaṃ, kwōn ṃakūt ioon aolep laḷ, naṃ bwe ña ij alem kōn, o ialem kōn. Eñin aṃ kōṇaan, eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeorḷọk Kwōjeḷā in jouj in al ippān doon. Ij kaanemkwōj eok, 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 ij kaanemkwōj eok. Eṃōj aṃ jouj im jerọwiwi, rōḷọk jān men ko allaḷ in, būruō ej jañ, aō ej lañle, kwaar kotak ḷọk jān lep eo, laḷ in ej likūt kwe iṃaan, būruō ej jañ, aō ej lañle, aō ej lañle. Jouj im lelōñḷọk peid, jen lōñ in ṃaan. Kautiej Anij eo jej pād ie. Wōnṃaanḷọk wōt im karuwainene Anij eo kwōj pād ie. Lelōñḷọk ainikieṃ. Ilo aṃ invite Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan karuwaḷọk minit im jekōn in ilo ad karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Jouj im kūr ñan Jetōb Kwōjarjar ilo raelepen rainin. Irooj, etaṃ, etaṃ eutiej Anij. Ñe Jetōb eo aṃ eban pād ijin, Anij ejjeḷọk unin aō pād. Men eo kōmij aikuji Jetōb eo aṃ. Kaanemkwōj kōm Anij. Karoḷọk armej rein aṃ Anij. Irooj kwōn lotok kōm Anij. Ewōr juon etauruk, etauruk in ta. Ewōr juon etauruk, etauruk jeṃḷọk. Jijin Anij utiej. O jijin nejin Anij utiej. Ej Jouj maroñ ke bar al ñan etan Jisōs. Inaaj al im ba Jisōs. Kōm ar lelōñḷọk ainikiōṃ. O Jisōs. Jisōs. O Jisōs. Inaaj al im ba Jisōs. O Jisōs. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo raelepen rainin. Bōlen kwaar kobatok kōn elōñ nañinmej ilo ānbwinnūṃ, kwōj aikuj kemour. Ña ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin im Jisōs ej pād ijin ñan an kemour eok. Jabdewōt ro raar kobatok ilo raelepen rainin, kwōj aikuj kemour. Come on, wōnṃaantak. Hallelujah. Ro ilo online barāinwōt, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk ñan Irooj ilo jibboñōn in. Rikaki im kōrā in rikaki ro, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein rej pād ijin iṃaan. O Jisōs, koṃṃool. Bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour. Bōktok kemour. Jouj jen koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin, Irooj Anij, ilo am jab likjab. Kōmij kotak aolep rein rej pād ilo nañinmej. Kemour rein rej pād ilo online im elōñ nañinmej ilo ānbwinnier. Bōktok complete healing ilo etan Jisōs. Rein rej jutak ijin, Irooj Anij, bwe kwōn bōktok kemour. Uñūr aolep rein rej nañinmej, Irooj Anij. Include rein kōmij kotak er im continue jar kake er, Irooj Anij. Ij lewōj kōrā in rikaki Nerti, Irooj Anij, ijo ej pād ie, bwe kwōn bōktok kemour. Rikaki Menaje im rein jet, Irooj Anij. Kemour, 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 kemour rein rej nañinmej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo am jab likjab, Irooj Anij. Kotak aolep family kein rej aikuj eok, rej aikuj kemour. Kemour ilo etan Jisōs. Complete healing bwe en bōk jikin rein rej tune in barāinwōt ilo raelepen rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ, jouj jen itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanbwij maroñ ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jen rally ippān doon. Amen. Kwōpojak kein jar? Come on, kwōpojak kein jar ilo jibboñōn in? Hallelujah. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanbwij ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Kwōban jar kōn juon men eo kwōjjab jeḷā kake. Kwōnaaj jar kōn juon men eo kwōj aikuj in jeḷā kake. Amen. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie ilo ad wōj koba ippān doon. Irooj, kōmij kotak aolep aikuj kein am. Koṃṃool kōn ke kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im kōmij kotak aolep men in aikuj kein am. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ im tuanbwij maroñ, Irooj Anij, ilo raelepen rainin. Kwōj lo būruōm, kwōj lo aikuj, im kwōj lo kōttōpar. Ña ij jar, Irooj Anij, im ij lewōj armej in. Irooj Anij, continue ilo aṃ kake, kemour, kaenōṃṃan, Irooj Anij, ilo jibboñōn in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Include armej rein rej tune in, Irooj Anij, im aikuj ko aer. Kwōj lo aikuj ko aer, Irooj Anij. Kwaḷọk aṃ aiboojoj, kwōj Anij in kake, kwōj Anij in letok. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok, koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Etal jān jea eo kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro jeid im jatid raar kobatok. Amen. Hallelujah. ṃokta jān aṃ jijet reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ im ba ñan Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Ej juon Sunday eo eṃṃan. Amen. Ālikin kar conference eo tok ñan kiiō jej lo an Anij kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Ilo an continue letok kajoor ilo ānbwin. Amen. Ijeḷā aolep family ko raar volunteer im bōk kuṇaer. Ijeḷā iaan kwōpād ie. Amen. Ak kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ pād ijin. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba, koṃṃool Anij kōn kwe. Amen. Ekwe jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo. Im ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo KC, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon lowaan ṃwiin ej kab ṃaanje in aṃ kobatok im pād ilo service kein? Lelōñḷọk peiṃ. Lelōñḷọk peiṃ, jab mijak. Ewōr ke jān online? Ekwe kaṃṃoolol Anij, tōmak ejja kōjeañ wōt in im jej pād ijin im kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ kobatok. Kwōpojak ke in karuwainene aolep rein raar kobatok ilo raelepen rainin? Kwōpojak ke in karuwainene aolep rein raar kobatok ilo raelepen rainin? Ña ij count ñan jilu im jouj jenaaj laṃōj kōn juon ainikien welcome e aolep family ko raar kobatok. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ilo etan rikaki rein ad, Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobatok rikaki rein jined im jemed. Barāinwōt kōmro kōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family ilo aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Eñin ej awa in service ko, 12 jimettan im ilo jota ej 6 awa. Ñe ejjeḷọk men in kwōj bar kōṃṃane, kōm kōṇaan bar ṃōṇōṇō in kūrtok eok bwe kwōn part in service kein. Amen. Ekwe jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King Springdale ilo wiik in. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan King Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wōn. Early morning prayer jān raan in Ṃande ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimettan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Jab meḷọkḷọk in follow ki social media ko an King's Marshallese or visit www.kingsmarshallese.com ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. kōṃṃan bwe lukkuun jiebrak awa im minit im jekōn ilo aō mour. Ñe kwōj eñjake allōk menento, Jetōb an Anij eo im kōṃṃan eok, lale bwe kwōn jab idediki. Pokake ta eo kwōj eñjake. Kōṃṃan bwe en jepḷọk ilo ña. Kōṃṃan bwe lukkuun jutak ijo kwōj pād ie. Ñe kwōj lo ke menento, Jetōb an Anij eo im kōṃṃan eok, lale bwe kwōn jab idediki. Pokake ta eo kwōj eñjake. Come on, sing it with me. Kōṃṃan bwe en lukkuun jepḷọk. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jetōb an Anij eo im kōṃṃan eok, lale bwe kwōn jab idediki. Ajeḷọk eok āinwōt juon men in katok ilo jibboñōn in. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Eọñōd būruō. Shalalala rorobosha. Revival in am. Revival in am. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Kōmij itok in pojak in roñjake naan ko aṃ. Jipañ eō kab armej rein. Karreoik kōm iṃaan mejaṃ. Ṃokta jān am deḷọñ ilo naan kein aṃ, clear e lọjilñim, būruōm, kōḷmānḷọkjeṇ kein am. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen, amen, amen. Ej leḷọk bwijin kabbokbok ñan ri-al im ri-kōjenjan rein. Nōbar Irooj. Amen. Ilo am jutak wōt, elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Luk 11 jebta. Luk 11 jebta. 14 ñan 26. Ijo jenaaj riiti. Hallelujah. Ñe kwōj pād ilo juon mour eo me elukkuun need, juon mour eo me elukkuun, inaaj ba elukkuun jiṃwe. Kōṇaan bwe aolep men ren jiṃwe. Amen. Kwōn ḷak rūttok, kwōj lo an jiṃwe organize. Kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ ej organize. Amen. I discover men in ñe kwōban rūttok ilo an jab jiṃwe men otemjej ilo kōḷmānḷọkjeṇ ilo bōro, aolepen raan eṇ enaaj ruin kōn inepata. Amen. Amen. Eṃōj expectation eo aō ilo ijin āinwōt juon eighth quarter, aolep men rej aikuj perfect. Amen. Aolep men rej aikuj perfect. Ejjeḷọk excuse im ba, o, men eo, men eo, men eo, etke ejjeḷọk men eo, etke ejjeḷọk men eo. Ij kōnono ippān secretary in, kōmro ej bwebwenato kōj boñ im ij ba ñan e, ij ba, clear communication is the key. Ejjeḷọk clear communication enaaj bon pipe. Amen. Im jikōṇaan bwe Anij en ka-clear ke, jikōṇaan bwe kwōn meḷọkḷọk men otemjej. Ḷōmṇak eo aṃ en kwōn turn it off. Im kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en. Ña ij itok bwe in kwaḷọk kōn ejja ta eo Pastor Jaja ear kwaḷọk kake. Bōtaab ilo kajin Ṃajeḷ. Amen. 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 Aolep reṃṃan, deñdeñ ḷọñ. Bar juon, ba ñan armej eo iturūṃ, deñōt ḷọñ ṇe. Bar juon, reiwōj ñan juon, deñōt ḷọñ ṇe. Ilo kajin pālle, rej ba whip, a sweep the fly. Deñōte. Im title eo aō in ej Deñōt Ḷọñ Ṇe Bwe En Mej. Amen. Hallelujah. 14 eoon, jouj riit ippān doon. Rikaki Pete, kwōnaaj tōl kōjro ilo arro partner ippān doon. Āinwōt. Kōnke ej ruo men ko rej operate kake. Juon, ej eñjake, ruo, men ko mejeir. Bōtab ilo neer im ānbwinnier eobrak kōn ball. Rej ba micro ak core jinnū. Im aolep jikin ko rej jok ñe ej jok ilo ioon juon, in ba kwōpej, ioon juon kwōpej. Im ewōr kij ilo kwōpej in, ej bōk thousand, thousand kij jān kwōpej in. Im ejjab thousand, thousand kwōpej wōt, ak ilo iien eo jok ippaṃ aolep men kein rej mejaḷ jān ānbwinnier, jān core. Kōnke kwōnaaj lale an waaṃ jok. Kwōj eñjake an jok. Kōnke eḷak jok, ejjab jok ilo, jilo tau. Eḷak jok ilo boñ. Im ilo iien eo jok aolep men otemjej im wōtlọk jāne. Im ejjab men in wōt, ak ej eṃṃōj. Aolep men ko me rej pād ilọjien im ear kañi, ej eṃṃōj kake. Amen. You learn something. Kajjitōk in, etke Anij ear kōn kōṃṃane? Ñe kwōmour kwōnaaj kajjitōk ippān Anij. Ṃōṃ eḷap ad kōṃṃan bwe en wōr an jerbal ña ijaje. Ak Belshazzar ej meḷeḷe in irooj in ḷọñ. Aolep iien ḷọñ ej jok, ej eṃṃōj. Aolep ṃōñā ko ear kañi inne im boñ, ej eṃṃōj kake. Amen. Ej āinwōt Setan. Jerbal eo an Setan. Ejeḷā ia eo ej etal ie. Ñe ej itok ñan jiiō bwe empty, enaaj deḷọñ. Bwe eḷap ta meḷeḷe in empty? Empty meḷeḷe in. Kwō deḷọñ ilo an ṃōṃ, kwō lo an ṃōñā ko, an ḷọñ joñ ilo ṃōñā ko, ña ijeḷā kwōnaaj juḷọk. Kwō jeḷā ba jet. Amen. Imagine, 300 ḷọñ. Iuṃwin 2 minit ko kwaar etal. 300, juon katten. Yep, jok. Eṃṃan ej ba ke. Im kwōj itok im lo aer jok ilo ṃōñā bwij. Im kwōj ba ṃōñā. Etan eo ej ba kōn e. Etan? Logical lie. Logical lie. Etan logical lie ej pojak in obrak kōn disease. Different kind disease. This is how Satan operates. When the flesh come and plant on your body, it bring different kinds of disease. All the disease that you can count. Sinful disease. Amen. Amen. Satan ej ba, Baibōḷ ej ba Satan ej jutak bwe en pukot ijo ej ta, empty. Ejjeḷọk kobban. Ebajjeet kōnke en deḷọñ. Ijo jikin in, ejjeḷọk Satan eban pād lowaan ṃwiin kōnke eṃōḷo. Ijo ekōṇaan, ej ijo ebōl im lukkuun ḷap an bōñōrñōr im nana. Ijo ko jikin ke. Ijo ko rūttoon. Ijo ñe kwōtōḷọk im taṃ, kwōnaaj ba ṃōñā, ejjeḷọk nana an bwe ijo jikin e. That's where he belong. Ijo Satan ej pād ie. Ak imagine ṃōk. Kwōj lo an jokwe taṃ. I know kwōj jab kajjioñ. Ij ba ñan e. Kwōj lo an kōnono naan ko rejjab eṃṃan. I know kwōj jab kajjioñ. Kwōj lo kwōj jerọwiwi men eṇ. Ak kwōj jab kajjioñ. Amen. Eṃōj, kōnke ejjeḷọk cover, ej deḷọñ im pād ippān. All right, ej deḷọñ im pād ippān. Ñe eṃōk, eba ṃaran, ñan jen ba bōk jimjuon. Jet iien kwōj ba ṃae, ke armej eo enañin ḷap an. Enañin ḷap an. Pen būruon, elukkuun kōṇaan kōṃṃani men ko me relukkuun ettoon im nana. Jimjuon Jetōb ettoon rej pād ippān. Bwe ino kwōnaaj kar ba amen. Ḷọk kāālōt im jok lọñiin aolep rein ilowaan. Ak ilo iien eo ej kōṇak covering eo. Ilo bar juon wāween bōk Kraist bwe en an ri-lọmọọr. Ḷọk. Jekdọọn ñe enaaj jok ie. Ak eban deḷọñ. Ejjeḷọk an maroñ in deḷọñ. Ḷọk emaroñ jok ilo kilin. Amen. Ḷọk emaroñ jok ilo kilin. Ak eban penetrate his body. Kwōjeḷā bajjek? 'Cause the body now, it belong to God. Belong to Jesus. Amen. Eban, ej ba ṃōk ñe kwōnaaj juon ri tōmak, juon ri leḷọk. Enaaj bōkḷọk eok ñan ijo me ejjo kab dile reban dein. Eñin ej men eo ej make wōt eṃṃantata ippān Anij. 1 Ṃōttan 10. Im ilōñ in 1 Ṃōttan 10 eo. Ej men eo ej make wōt eṃṃan. Kiiō, Setan eḷak itōn deḷọñ, eban. Eban deḷọñ. Eban kōnke ejjeḷọk an maroñ. Jet iaami eṇ rej ba ṃōk, etke kwōj ba ejjeḷọk an maroñ? Hello, ear kajjitōk, etal im kajjitōk ippān Anij kōn ḷap. Amen. Ear jab kajju, etal im ba ṃōk ḷap, ña ij ṃan eok. Ej ba ṃōk, ña ij kajjitōk kōn ḷap. Kajju raan, Setan ej, Setan ej kajjitōk im ba ṃōk, ej ijo kwō lale ñe iṃane. Ṃae ejjeḷọk, you have no license to kill. Ejjeḷọk aṃ license ñan ṃan. Amen. Ejjeḷọk aṃ maroñ ioon ānbwin. Ña eo iar kōṃanṃan armej ilo nemāmein otemjej. Ejjab ba nemāmein Setan. Amen. Leḷọk kabuñ ñan. Ñe kōjro ej meḷeḷe kōn kien in, kōjro ej aikuj errā. Aolep ren ba ij errā. Ewōr emān men ko ña ikōṇaan kwaḷọk ñan. Kwō jake? Juon. Ewōr an devil maroñ ioom. Ñe kwōnaaj leḷọk ñan e maroñ ilo mour eo aṃ. Ejjeḷọk bōd. Ewōr an tepil maroñ ioom, ñe kwōnaaj leḷọk ñan e maroñ. Ñe kwōnaaj leḷọk ñan e maroñ. Kajjitōk eo in, rūkaki, ewāween aō leḷọk ñan e maroñ? Kwōjeḷā ke ejjab aṃ men eṇ aṃ koba. Ejjab aṃ ṃaik e koba, ṃaik ṇe ña iar wiik. Ejjab aṃ drum e koba, ṃaik ña iar wiik drum. Amen. Ejjab aṃ speaker e koba, ejjab waaṃ men eṇ aṃ koba wa. Kwōj no aṃ ankoṇak im men ko me ejjab aṃ. Eñin wāween an Setan errā, kwōj leḷọk maroñ ñan Setan. Bar juon, kwōj leḷọk maroñ ñan Setan. Hello, kwōj leḷọk maroñ ñan Setan. Kōn ta ko kwōjeḷā ke rejjab eṃṃan im kōṃṃane. All right, aolep ilowaan, kōṃṃane jilu kabuñ. Ñe ij ba juon, bar juon, juon, ruo, jilu. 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 Ñe ij ba juon, ruo, jilu, jilu kabbokbok, ñe ij ba juon, koṃ kōṃṃane juon. All right, juon, ruo, jilu. Juon. Kwō jilu. Amen. Ewōr an tepil maroñ, Rom 6 jebta in 16 eoon. Ej ba koṃij leḷọk koṃ make bwe koṃwin ri kōṃakoko im pokake jabdewōt armej. Innām koṃij ri kōṃakoko ñan Irooj, small letter, Irooj, small letter, ejjab Irooj, capital letter. Ej ba Irooj eo koṃij pokake. Amen. Ak ejjab bwe in kōṇaan eok supervisor im boss ro aṃ. Ñe rej aṃ boss, kwōj etal im apply, ilo ijo kwōj etal im apply, im jerbal im bōk wōṇāān. Aolep ren ba bōk wōṇāān. Kwōj bōk wōṇāān, you become their workers. Ña ij jab kōṇaan doon naan in slave. But you are not slave. Kwō jino aṃ ri jerbal ñan er. Im ñe renaaj ba kwōn kōṃṃane men eo bwe en dedeḷọk, kwaikuj in kōṃṃane bwe en dedeḷọk. Ebajjek kōn ke kwe workers. Kwe ri jerbal. Amen. Kwōban etal innām ḷap ej ba, ḷein koṃ men eo rej letok. Ej ba ñan ḷadik in Amedka rainin nukū in ijin, im ba ñan koṃ ej jerbal. Im rej ba, ḷein, lukkuun nana jerbal kaṇe. Ij ba kwō rọọl im koṃ in. Kwō koṃ in, 11 pound. Itok wōt im jutak, kōrrabal bao jeṇe, ṃwijṃwij bao. Ak koṃ ṃōj nana. Go home. Amen. Ejjeḷọk jerbal eṇ kwōnaaj ko jāne, jekdọọn ñe enana im eṃṃan. Reiwōj ñan armej eo iturūṃ ba ṃool. Armej eo juon reiwōj im ba kwōn jerbal, kwōn jerbal. 6 ijin bwe Rom 16 jebta ej kōnono kake. Kōṃakoko ñan Irooj eo koṃij pokake. Ñe kwōnaaj erom juon ri kōṃakoko ñan Setan, kwōnaaj juon ri kōṃakoko. Ñe kwōnaaj leḷọk eok, im leḷọk, kwōnaaj ba ṃōk, all right, Satan take over. He will take over. Kwōj ri kōṃakoko ñan ta eo kwōj pokake. Jabdewōt men eo kwōj pokake, kwōj ri kōṃakoko. Amen. Juon iaan rikaki ro raar itok ilo iien conference eo. Ej itok im ba, rikaki, enañin ke jerbal? Ij ba, kwō pojak ke? Ej ba, rikaki, elukkuun pojak in kōṃṃane ta eo kwōj ba in kōṃṃane. Ij ba, kōṃṃane men in, men in, men in, men in, men in. 3 minit, 3 awa jān iien eo. Ña ij pād ilo opiij, ij ḷak bōk ejjālōt eo aṃ, rikaki, elukkuun ṃokta. Elukkuun ṃokta, ij ba, kwaar kajjitōk. Kōmaat aolep men kaṇe bwe ren dedeḷọk. Ij ba, iar jab ba kwōn kōṃṃane. Kwe kwaar kajjitōk. Ear kūri bōran im deṃṃan im bwijin kain jokwe kūri. Ij ba, Eddo, ekar ṃōk kōn ṃōk eḷap ded in ña. Ij ba kwōkōṇaan ke bwe ña in kwaḷọk ñan eok kilen jerbal? Eba, etal im pukot jiljino eṃṃaan. Etal im pukot jiljino eṃṃaan. Im eṃōj bōktok er. Im ba kwe kōṃṃane men eo, kwe kōṃṃane men eo, kwe kōṃṃane men eo, ededeḷọk. Ilaḷ ṃōk ej bar jādetok 2 awa jān iien eo. Ededeḷọk 2 awa jān iien eo. Jādetok im ba, ededeḷọk. Rak ededeḷọk. Ej rak eṃōj an dedeḷọk. Ij ba bwe kwōban tōl ke jeḷā eo aṃ ren bar juon. Armej ro renaaj jijet jutak wōt im jaje ta eo rej. Ak ñe kwōnaaj tōl ke eok im ba, all right, ña ikōṇaan bwe kwōn kōṃṃane men eo, kōṃṃane men eo, kōṃṃane men eo, kōṃṃane, eñin wāween kōṃṃane, ña ikōṇaan bwe en 3 jekōn ñan kōṃṃane juon jerbal. 2 awa jān iien eo ej jādetok. Ak ṃokta kar 3 awa. A ej jañin dedeḷọk jerbal ko an. Hello. Amen. Eñin wāween eo jej erom ri kōṃakoko ñan kōj jet iien. Jej erom ri kōṃakoko ñan jaje ko ad jet iien. Jej erom ri kōṃakoko ñan ta ko me jej ḷōmṇak jej jeḷāḷọkjeṇ in bar jet. Amen. Ewōr aṃ maroñ. Ewōr aṃ maroñ ñan ba ja. Ewōr aṃ maroñ ñan ba bōjrak. Amen. Etke ij ba ewōr aṃ maroñ? Kōnke Baibōḷ ej ba ewōr aṃ maroñ. Matu 6:19. Ej ba im inaaj lewōj ñan eok kii in lañ im men ko kwōj kōṃṃani ilañ. Inaaj kōno ilañ im men ko kwōj kōṃṃani ilañ. Inaaj barāinwōt kōmāni ilañ. Jabdewōt men kwōj kōṃṃane, eṃōj an lewōj ñan eok kii men in. Amen. Eṃōj an lewōj ñan eok. Ñe eṃōj aṃ errā im ba rainin, ej aikuj dedeḷọk 8 awa. Eṃōj an men in ippān Irooj. Jab ba ña itōn kōṃṃane 8 awa. Innām eṃōj joḷọk 7 awa im bōk 1 awa. Part of conversation eo amro secretary, ij ba ñan e, ij ba imagine, ri Livai ro raar bōk doon men ko ṃweien tata. Ri Juda raar bōk doon. Im Anij ear aikuj in kabōjrake. Eṃōj, kōnke ej ṃweien tata. Ear kōj ikkure kake. Aolep men ko me eṃōj an Anij kōmālij ilañ, eṃōj an kōmālij ilañ. Im ñe eṃōj aer mālij laḷ im ilañ, jab ikūre. Meḷeḷe ñe kwaar etal in jerbal 8 awa, kwaar etal in jerbal 8 awa. Amen. Imagine. Secret in me Baibōḷ ej kōnono ñan 1 Ṃōttan 10. Baibōḷ ej ba secret ṃani. Ej ṃani eo me ej āinwōt kwōj tōno, ej an Anij. Ejjab aō. Bwe ejjab ña eo kōjeraaṃṃan eok, Anij. Imagine. Ñe kōjeañ step ijin. Ejjab ṃool ñan ta in ej bōk. Ña ikōṇaan ba ñan eok kwōnaaj ṃōttan 10 im ṃōk. Kajjojo raan kwōnaaj aikuj, kwōnaaj ba etke ña ij aikuj. Ña ij ba ñan eok, ta eo raar bōk jikier, ri Livai kab ri Juda, raar bōk jikin nañinmej. Ear jab jeṃḷọk an ajri ro nejier nañinmej. Nañinmejḷọk wōt, nañinmejḷọk wōt. Aikujḷọk wōt, aikujḷọk wōt. Bwe eḷap bajjek. Kōnke rej jab kōṃṃane ta eo ej ṃōk ñan ta eo me rej bōk oṇāer. Unin aō lukkuun strict ilo men in ñan staff. Im barāinwōt rūkaki rein rej kōṃṃan. Unin aō lukkuun strict ilo er. Amen. Im ñe kwōj kōṃṃane, ña ikōṇaan ba ñan eok, kwaikuj bōjrak. Kwaikuj bōjrak. Baj lale ṃōk, armej rein rej bōktok, rej sacrifice er. Rej bōktok gold eo me ej make wōt metak tata. Kau eo ej make wōt metak tata. Im bōktok ñan jikin katok. Im ba ña ikōṇaan bwe kwōn sacrifice bwe in jeraaṃṃan. Ak kwōj ikkure. privilege. No wonder you are sick. No wonder you are complaining. Why? Etke ña iṃōttan joñan ak ij jab prosper? Kōnke kwōj kọkkure men ko ṃweien. Ejja āinwōt. Nōṃba 2, ejja āinwōt jej bar ḷōmṇak ñan men ko eṃōj ak men ko rejiṃwe ñe jenaaj pokake Anij. Ña ikōṇaan ri-kōṃakoko. Ña ikōṇaan ri-kōṃakoko ñan men ko rejiṃwe. Ejjab men ko rebōd. Amen. Iuṃwin point nōṃba 2, ej ba kōjerbal maroñ eo aṃ ilo Anij. Nōṃba 2, jet iaad jekōṇaan maroñ eo an Anij ilo ṃani ko ad, ak ejjab ṃōttan joñan. Amen. Ejja aō men eo ña ij kōnono kake. Problem eo in, elōñ area ko ilo mour ko ad jej jañin surrender ñan Anij kake. Jej jañin wōjleḷọk area kein me jej lo ke problem. Jej jañin jeḷā ke kōtḷọk bwe lōñ en jok. Im bōktok baikin ñan kōj. Bōktok disease ñan kōj. Hello? Jekdọọn ñe jilkin jeḷā ke enana. Jekdọọn ñe jilkin jeḷā ke ejjab jiṃwe. Ak jeḷā kar kōṃṃane. Armej ro, ej iien ñan aṃ wōjleḷọk eok kōn area eo kwōj lo kwōj aikuj in wōjleḷọk. Amen. Nōṃba 2, jilu key ko ikōṇaan bwe kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kake. Key nōṃba 1, key in kōjām. Close the door. Kwōpojak kein close the door. Ij ba kwōpojak kein kiil kōjām. Jabdewōt kōjām ko kwōj lo ke rej peḷḷọk im kōṃṃan men in an deḷọñ ḷọñ lowaan ṃweo iṃōṃ, kwaikuj in kiil. Ña iaje wāween an deḷọñ ḷọñ lowaan ṃweo iṃōṃ. Ña iaje. Ña ilukkuun kōj. Ilukkuun ṃaṃa. Ña ij jijet lowaan tebōḷ eṇ aṃro im ij ba, wow. Ij deḷọñ im lale men kaṇ raar kōṃṃani im rej kattotoki bwe ḷọñ en jok im ij ba, wow. Raar deḷọñ ia. Im kōḷmānḷọkjeṇ kōn imminene ko ad. Im jen pen ad imminene, jej jab jeḷā ke eṃōj aer deḷọñ. Jej jab jeḷā ke ewōr juon potak ijjier. Jej jab jeḷā ke ewōr juon ettal ijjier. Jej jab jeḷā ke ewōr juon rup ilo ioon ṃwiin. Jej jab jeḷā. Ak kōn ad imminene. Ij ba kōn ad imminene. Jej imminene kake. Jej ātnimāer. Amen. Kiil kōjām. Iuṃwin kiil kōjām e, ej ba jekdọọn jidik peḷḷọk, ruruwe enaaj deḷọñ. Jekdọọn ñe jidik peḷḷọk, kọọt enaaj bōk jikin. Jekdọọn ñe jidik peḷḷọk, juṃae enaaj bōk jikin. Jekdọọn ñe jidik peḷḷọk, utiej bōro enaaj bōk jikin. Jej aikuj in kōjerbal naan in Anij ñan kiil kōjām ñe jidik kein rej peḷḷọk. Amen. Jej aikuj allow the word to close the door. Amen. Naan eo ej aikuj in convict eok. Ij ba naan eo ej aikuj in kajiṃwe eok. Emaroñ jabwe aō kwaḷọk ijin im kwōmaroñ ba ṃae ij lel kōn ta in, ij lel kaki. Eṃṃanḷọk jān aṃ naaj lik io im deḷọñ ilo hell. Point nōṃba 2. Kadiwōj kwōpej. Kadiwōj kwōpej ilo lowaan ṃweo. Kadiwōji bwe ekar ḷọñ. Ij deḷọñ ilo jineer aṃro, deḷọñ ilowaan nien kwōpej eṇ aṃro elōñ. Bwe in an bōlen kar kumi ko ṃōñā boñ. Kajjitōk ippān rikaki ej ba ṃōñā iar āindein iien im aṃ juon in kiil. Ej ba men ko rej kwaḷọk. Iar aikuj in āindein im ilo ioon men in, ña ij karreoik ioon bwe en jab katak ḷọk. Ej āinwōt ij kalimjek im ij ba ṃōñā. Ij jet ñan ta in ij pojak in kwaḷọk kake ilo jibboñ. Kōnke ṃōttan rup ko ke. All right. Kwe eo me kwōj lukkuun, kwō lukkuun kate eok. Ak kwōj aikuj ke ewōr jet ro rej jab kate eok. Amen. Ij ba kwe eo kwōj lukkuun kate eok, bwe business eo aṃ en lukkuun flourish. Ak ewōr jet rekōṇaan itok im reiwaj im kalimjek ṃōñā. Don't care. Que sera, sera. Whatever will be, will be. Take out the trash. Elōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan Jemes 4 jebta, 7 ñan 10 eoon. So, inaaj riit ippān doon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im riit ippān doon. Jouj riit ippān doon, ej ja. Pād men in, koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij, koṃwin juṃae tebōḷ, im enaaj ko jān koṃ. How do we close the door? Kōttāik koṃ ñan Anij im kako tebōḷ. All right. Ña in illustrate eok wāween. All right. Kōttāik eok ñan Anij, ej riiti naan ko an, jar iien otemjej. Pokake naan ko an, im kōṃṃane ta eo kwōj aikuj in kōṃṃane. Ej ettā, mour in ettā. All right? Eñin ej mour in ettā iṃaan mejān Anij. Ñe kwōban riiti naan ko an, kwōban juon ri-jar, ij ba ñan eok, kwō lukkuun Christian-less. No wonder you are alone. Kwōj etetal ak eḷọñḷọñ. Eh? Amen. Amen. Kwō kar ñan weapon. Amen. Weapon kab weapon aolep jikin ko ḷọk ej jokwe. Jet rej etetal ak eḷọñḷọñ kapit. Christian bajjek. Itok im kotak pein ijin ṃaan. Im ba ña ij juon ri-Christian. Ak ñe Jisōs ej ba, let's go to the cross. Rekar ba ej aikuj weapon. Kwō lukkuun etal. Amen. Bwijin jikin rej repeḷḷọk. Ij ba bwijin jikin repeḷḷọk. Enaaj wāween kōjro kiil, kōjro ej aikuj jar. Kōjro ej aikuj read. We must read the word. Aolep Christian ro rej iien, ej aikuj in read naan. Amen. Ij jab kōṇaan bwe kwōn itok im tōl ippaṃ ñe kwōj jab read naan. Amen. Ij jab kōṇaan bwe kwōn involve ilo ministry ñe kwōj jab read naan. Ewōr, rikaki ej aikuj in wōr juon. Ewōr ej guide eok. Ej eñin juon in ilo aō kwaḷọk ñan eok rainin. Ña ij guide eok through reading naan ko an Anij. Ñe kwōj jañin kar read naan kein an Anij ilo mour ṇe aṃ, ña ikōṇaan bwe kwōn read juon eoon ilo juon raan. Jab read ruo eoon. Read juon eoon ilo juon raan. Im ba ña ij committed ñan juon eoon ilo juon raan. Ebajjeet kōn ke ilo aṃ read juon eoon ilo juon raan, juon raan enaaj multiply jiljino raan im jiljino eoon. Naan ko an Anij ruo obrak kōn tōmak. Ruo obrak kōn mour. Juon wōt eoon emaroñ lewōj ñan eok mour. Amen. Ko juon ḷaḷḷap ej kōjerbal black magic ilo Ṃajeḷ. Im eḷak kōjerbal black magic, ej kōjerbal Baibōḷ. Im ej letok Baibōḷ in im ej kwaḷọk etan armej raṇ raar kọkkure. Im ba etan ke armej eo im Baibōḷ eṇ ej turn. Im ñe Baibōḷ eṇ ej turn, ej kwe eo kwaar kapele. Armej remaroñ kōjerbal, ear kōjerbal Samuel. An kōjerbal Simon. Im Baibōḷ ej jab ba ṃōk Simon ear juon eo me lukkuun, Baibōḷ ej ba ṃōk ear juon eo lukkuun an itta. Amen. Ear juon eo me an itta ilo jerbal ko an devil. Naan eo kōn in jeje ko ruo mejed. Emaroñ in jekḷọk ta eo me ej pād ilo kwe. Come on, somebody excited in this place. Amen. Kōjeañ ej kāālōt ke eṃṃan, kwōn lu, kwō jab jar. Kōn aṃ kōtḷọk bwe ḷọñ kein ren jok. Im kōṃṃan excuse, ña ij jab wōj. Aolepen wiik eo kiiō, aolepen wiik eo kiiō, ālikin conference eo, ālikin naan me ej etal im family eo rej lukkuun worry about me. Dad, why you do that? Why you risk yourself? I said, I'm okay. Jorrāān ñe rej reitok ṃōk, you are not okay. Ña ij kilen bōjrak. Ebajjeet kōnke ña ikōṇaan ettōr. Ejjeḷọk rūkaki Pete eban itok im bōk debwāāl eo aō. Eban tok im ineek debwāāl eo ña ij ineeki ilo second in im minute in im awa in. Ejjab, ebajjeet kōnke ña iban bar ineek debwāāl eo an. Ñe enaaj itok ñan iien ekajet, kōmro naaj jepel. Im ñe kōmro naaj jepel, Jisōs enaaj ba ṃōk letok account in mour eo aṃ. Ña ikōṇaan jeḷā ta eo kwaar kōṃṃane. Amen. Ij ba amen. Ej jab ba wōt eṃṃan kwōn kadiwōjḷọk kwōpej. Ewōr ruo men ko ilo aṃ kadiwōjḷọk kwōpej. Ṃwil eo ṃwilōñ kwōj kadiwōjḷọk. Kajin pālle attitude eo aṃ. Ij ba ṃwil eo ṃwilōñ. Ña ij ba ṃwil eo ṃwilōñ. Ña ij ba ṃwil eo ṃwilōñ. Ña ij ba ṃwil eo ṃwilōñ. Kwōn bo ri-mālōtlōt. Ak ṃwil ko ṃwilier renana. Nōṃba 2, jerọwiwi. Ñe jeban kile jerọwiwi, jenaaj men in im kowānōk kōj make kōn wūn ko ad make. Ñe rūkaki eṇ jema ej itok ṃōñā ṇe ṃōñā. Are you full of faith? Well, yes. How is your life? Not good. Ejeḷā ta in not good. Emaroñ lust. Emaroñ ṃōk. Emaroñ nañinmej. Emaroñ in aolep men kein. Im juon wōt men ej letok pā kileplep. Wata! Ñe ij kajjitōk ippān rūkaki im ri-jerbal rein ij jerbal ippāer, ñe ij ba ṃōk, ej et mour ṇe aṃ? O, rūkaki, elukkuun eṃṃan. Ak kwōj lale telephone ṇe aṃ. Im ear ej kōrā raṇ. It's not funny. Amen. Now it's time to bring out the sledgehammer. I'm speaking to the church. Ij kōnono ñan church. Kōnke church ej likūt Anij bwe ej bajjek. Ejjeḷọk bajjek. Ejjeḷọk bajjek ilo ekajet. Jab kōjjiṃaak. Eṃṃan kwōjeḷā. Ij ḷọk ḷọk nejin brother eṇ aō. Jinen ear itok jān jinen. Ij ḷọk im ba ñan e, ewōr ke eklejia in aō, eklejia in aō, ij itok. Ba āinwōt ejjañin wōr im kajjitōk ippān armej ṇe, ewōr ke ear itok im visit koṃ ṃwiin? Ejjañin wōr. Why? I carry that pain that somebody is not doing their job. Kōnke kōjeañ poub. Jeañ poub kōn nonsense. Anij eban bōkḷọk kōjro kōn arro karreoik ṃwiin. Anij eban bōkḷọk kōjro ñan lañ kōn arro poub kōn ta ko kōjro ej poub kake. Juon wōt men kōjro naaj bōk jān laḷ in ej soul an armej. Ij ba juon wōt men kōjro naaj bōk jān laḷ in ej soul an armej. Im ñe kōjeañ ejjab invest ilo mour an armej rein rej itok im jar ilo jabōt kein, ikōṇaan ba ñan eok, you must kiss this place and leave. I don't need you. Ebajjeet, kōnke ejjab kōṇaan bwe armej ren itok ñan ṃwiin im experience life, people, power, and purpose. Innām eṃōj jeañ ejjab kōṃṃane ta eo jej aikuj kōṃṃane. O, epād ie ilo katak in, jerọwiwi. Amen. Ña ij shock bwe raar itok ilo jabōt eo kiiō. Pastor eo iar visit eō. Im ij kajjitōk ṃaṃa, ña ikōṇaan bwe kwōn kōṃṃane. Ba ṃae, āinwōt ijo. Kwaar personally come kōnke kwōj aikuj. Ak ña eo ña ij lo meram, ak iar jab kwaḷọk meram eo ñan eok. My family. Kōnke jej obrak kōn jerọwiwi. Amen. Come on, amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ ṃōk, kwōlo ke aṃ jab kōṃṃane jerbal ṇe? Kwōban lo wānōk ñe kwōj fake. Innām kwōj yokwe Anij. Bōk katak in im ukeḷọk. Kwaikuj bōk katak in im ukeḷọk. Kwaikuj ke ukeḷọk ijo kwōj pād ie? Kajoor in ukeḷọk ej ilo aṃ kile ke ewōr aṃ bōd. Amen. Ejjab ro wōt elōñ aer jerọwiwi rej aikuj ukeḷọk. Bwe Paul ej ba ña iar bar ukeḷọk. Ña iaikuj in ukeḷọk minit im jekōn bwe in jab deḷọñ ilo kapo. Jet iaami rej ba, no wonder you talk like that. Kōnke ña ij jab kōṇaan jerọwiwi. Amen. Ña ij jab kōṇaan bwe lọñ en jok ioom. Im ñe lọñ ej jok ioom, lale kwaar ba ñan Jisōs, ṃaṃa, ña iar jar ilo KC. Ña ij ba iriak. Ña inaaj kūr jān lik, Jisōs, lale iriak. Ear kōṇaan eo kaṃōṇōṇō armej. Ear kōṇaan eo show up. Ear kōṇaan eo kwaḷọk ke emaroñ in kōṃṃan men otemjej. Ettā. Ebajjeet kōnke utiej bōro ej kōpeḷḷọk kōjām ñan ri-kōjdat. Kwaikuj mour ettā. Amen. Ilo raan eo Doctor Bravo ej itok ñan eō, ej itok eo ba, how's your eyes? Im ij ba ñan e, not good. Are you still humble? Belittle? Belittle meḷeḷe in ettā. Ettā. Jenaaj elukkuun ettā, elukkuun ettā armej eṇ. Ilo kanniōk aer, ak ilo jetōb, juon eo ettā, ejjeḷọk enaaj kabōjrak e. Ij ba juon eo ettā, ejjeḷọk enaaj kabōjrak e. Ekōṇaan kōṃṃane ta ko me ej aikuj in kōṃṃane. Men eo mejaṃ ej loe im peiṃ emaroñ in jibwe im kōṃṃane, ej kōṃṃane. Eñin ej ettā. Point nōṃba 3. Kwōnaaj kinej ko me rej expose. Ñe ewōr kinej, ba ej kori bwe en jab lọñlọñ. Ij ba ñe elōñ kinej, ba ej kori bwe en jab lọñlọñ. If you are wounded, put Band-Aid so the flies cannot land on that wound. Amen. Cover the wounds. Hello. Sam 147:3 ej ba, ej kaenōṃṃan ro erbūrueir, im ej kor kinej ko kinejeir, kinjeir. Kaenōṃṃan im kor kinej ko. Wōn eo kwōj kōnnaan ñan e? Ñan Anij. Amen. Irooj, elukkuun metak būruō kōn ta eṇ ña ij lo ilo Facebook. Leḷọk ñan Irooj bwe en kore. Irooj, elukkuun metak būruō kōn ke ña ij roñ an family aō kōnono kake. Leḷọk ñan Irooj bwe en kore. Meḷeḷein bwe Anij ekōṇaan kemour eok. Kor kinej ko kōnñoñ. Ebajjek kōn ke Anij ekōṇaan. Anij eban kor kinej eo kōnjoñ ṃae iien kwe kwōnaaj kōṇaan bwe en kore. All right. Koṃ kapite wāween aō ba ṃae Irooj en kajjitōk. Ñe kwōnaaj ṃōjṃōj, kwōnaaj jijet lowaan ṃōṃ. Ak kwōnaaj ita? Loḷọk taktō bwe en waikar eok. Wōr kammejmej. Etan aer ba bōtana jinana. Amen. Bōkḷọk bwe ren taktō ro ren fix e problem eo. Ilo spiritual, jar. Aolep ren ba jar. Jar meḷeḷein, jar aolep raan. J meḷeḷein jar. A meḷeḷein aolep raan, aolep. R meḷeḷein raan. Amen. Jar aolep raan. Pray every day. Im jar kōn ta kinej ko rej pād ilo kwe. Jej jab jar kōn kinej kein, kōn an men in eṃṃan, eṃṃan bwiin aelōñ im ḷoñḷoñ. Eṃṃan bwiin kōrōr im ḷoñḷoñ. Tūruk jen. Jet raan rej jañin raan ej tutu ak rej itok im jar. No wonder I see you ḷoñḷoñ now. Anij ekōṇaan kemour eok. Jeḷā ke men in? Anij ekōṇaan kemour eok. Nōṃba 2, Anij ekōṇaan kaanemkwōj eok jān lokjak eo kwōj pād ie. Anij ekōṇaan kaanemkwōj eok. Emaroñ ke itok ñan jeṃḷọk? Ewōr ruo wūn ko ña ikōṇaan itok ñan jeṃḷọk. Im wūn nōṃba 1, ej ba āinwōt in, ej ba, in kwaḷọk ñan eok juon men eo ekajjeiek kōn ḷọk. Eṃōj ke aṃ loe juon kinej ilo ānbwin im ḷọñ ro rej kōṇaan jo ioon kinej. Kwōj ubakeḷọk im kwōjeḷā ke ebajjek. Kwōjeḷā ke ebajjek ḷe aṃ itok wōt kōṇaan ḷọñ, kōṇaan itok wōt. Ewōr juon jiṃṃa ḷọk. Ej itok kwaḷọk bwebwenato in kōjeṃḷọk. Ḷaḷḷap in an nañinmej in ṃōj. Im ñe ej pād ilo juon jikin, ewōr juon ej bōktok raak bwe en ubaak e make kōn raak. Ke ej mej ḷaḷḷap in, ña im bwebwe im bar juon ḷadik, kōmmejāj wōt, kōmmejāj aō kōpooj bwe ejjeḷọk emaroñ in kōpooj. Ñe kwō pād ilo iaḷ eṇ kwōj nemān. Kōm ar jab añak im kōm ar kajju. Iien eo ej mej, katutuki kalbwin eo raan. Ejjeḷọk bọñit. Kōm ar aikuj in kūtimi kōn nuknuk im seat im jakiñ im lukwōj. Iien eo mej ej waḷọk, likao rej bōktok turin mejān. Lọjilñōd. Ñan ṃōjin itok im affect aolepen ānbwinnin. Eṃōj ñe aṃ deḷọñ bōran juon ek im kwōjeḷā ke emej, ak kwōḷak bōk bwe rej bōk. Joñan dein an eñtaan. Āinwōt ñe ejjab eñtaan. Aolep bead ko aer me rej popular, im rej ba ṃōk ṇe rej popular aer bead, an aolepen bead ke. Ñe ej itok im kōṃṃan bead, kwōj aikuj ke bwe. A iar pād ijin, experience e. Im lo an laḷ in maroñ in ṃan eok, but you still alive. You are still alive and devil is killing you without you knowing that he's killing you and your family. So how do I know that devil is killing my family? You need to wear the mask, the glasses. Amen. Kwōj aikuj in bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Bwe kwōn loe ke devil ej kọkkure eok. I'm preaching good. Amen. Jeḷā ke Irooj ej lewōj ñan eok juon passion, mour in kea kōn juon eo me kwōj lukkuun lo ke ewōr nañinmej eo ḷōmṇak. Irooj ekōṇaan lewōj ñan eok wisdom, way of salvation, ñan deñōt ḷọk in bwe armej ren itok ñan lọmọọr. Ruo men ko ikōṇaan lo ilo iuṃwin leta e, ej kōnke kinej eo epeḷḷọk. Im ej ejaake juon mejatoto ñan kaṇọtok elōñ ḷọk. Ña imaroñ ba ñan eok, kwōlukkuun jaje ke naan ko aṃ, kwōlukkuun kaṇọk ḷọk. Kwōjeḷā ke naan ko aṃ relukkuun kaṇọk ḷọk. Kwōjeḷā ke attitude aṃ elukkuun kaṇọk ḷọk. Kwōjeḷā ke men in. Ña ikōṇaan ba wōt ñan eok. Kinej epeḷḷọk meḷeḷein, ej men ko me kwōj kōpeḷḷọk im kwōj men in kwōj ḷōmṇak normal, bwebwenato ko aṃ. Ña ikōṇaan ba ñan eok, kwōḷak kwaḷọk bwebwenato ko aṃ, armej naturally rej ettōñ im ṃōṇōṇō ippaṃ, ak spiritually dead. Juon wōt men ej errā spiritually ej ḷọk ilo bwebwenato ko aṃ. Nōṃba 2. Ej āinwōt ilo church. Metak eo aṃ ej bōk jikin kōn ta, utiej bōro, ṃakoko in jeorḷọk bōd, makeḷọk iaaṃ, ejaak aṃ make bar mejatoto in mour. Im āliktata, wāween dein bwe jen deal kake, jej aikuj in Jisōs. Ij kallimjek kaḷoor in ij ba, wow. Laḷ in ear lukkuun obrak kōn flies. Im ear joñan an kar obrak, Anij ear jab maroñ lo laḷ. Im bwe en maroñ in clear laḷ ear aikuj in jilkintok Nejin Jisōs. Bwe en ba ñan Zerubbabel im Mama, ña imaroñ wōntok flesh ilo kanniōk, imaroñ kōnijmej, ak lōñ eban jook. Ña imaroñ nañinmej, ak nañinmej eban take over. Ebajjek kōnke ta eo kwaar kōṃṃane ñan er im kakininej er ñan kwaḷọk jekjekin ke aolep ro im reḷōmṇak rej nañinmej, ña ij bōke kadede. Eṃōj an dedeḷọk 2000 iiō ko. Ij ba eṃōj an dedeḷọk 2000 iiō ko. Amen. Kōn bōtōktōk eo, bōtōktōk in ear tọọr ñan jeorḷọk bōd. Jej aikuj kōtpojak, jej aikuj kōtpojak ñan ṃadṃōd in. Jej aikuj kōtpojak, Springdale ej aikuj in pojak ñan ṃadṃōd in. Aolep ri-tōl ro ilo aolep ministry rej aikuj in pojak ñan ṃadṃōd in. Ebajjek kōnke Jesus is around the corner and Holy Spirit is in this house. Im ej kwaḷọk ñan eok ke ṃadṃōd in ej pojak in bōk jikin, ej bōk wōt kwe bwe kwōn jino aṃ expose kinej ko rej peḷḷọk bwe flies en jok ippaṃ. Kwaikuj in kile, kwaikuj in kile im expose. Eṃṃan Jisōs, ña in juon, eḷap aō kōtḷọk bwe fly en jok ippaṃ. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Bōk Baibōḷ in bwe en aṃ whip. Whip. Smack that fly. Smack that fly. Deñdeñ naan ko an Anij. Ej riab. Smack your face with the word. Amen. Ñe ba ṇae, you need to smack. Oh, Jesus. Wow, I'm encouraging myself. Eḷap aō kabuñ ñan Jisōs. Brother eo an ilo raan in. Jisōs koṃṃool. Pastor, you go, Mike, you take it. Brother. Hallelujah. Come on, kajjitōk. Naan in kōṃṃan bwe en ṃakūt. Jutak tok. Come on, Christian, come on. Ak elōñ ia jej aikuj heal, jej aikuj kọr kinej kein. Jej aikuj kọr kinej kein rej kwaḷọk. Aemān kūr ñan kaukeḷọk. Ak kōṇaan ukeḷọk wōnṃaanḷọk. Bwe Kraist bwe en aṃ ri-lọmọọr. Ej iien, ej iien, ej iien. Ej iien ñan aṃ nōbar Irooj. Ej iien. Ej iien. O Jisōs. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Ak kwe in kwōj aikuj bwe Jisōs en bar kōn eo expose im kwaḷọk ḷōmṇak. Don't hesitate this call. Ak kwe in kwōj aikuj wōnṃaanḷọk. Don't harden your heart. It's not gonna work. You're wounded. Kwō kōkninij. Kwō kōkninij, kwōnaaj bwe jen maroñ ta eo ij ba kwō kōkninij. Im kwōj aikuj Jisōs bwe en lukwōj. Jisōs koṃṃool. Ikōṇaan bwe kwōn kajjitōk kōn Jisōs, im ba Jisōs, jouj im kor kōnij kein. Talk to Jesus. Talk to Jesus. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Koṃṃool. Aiboojoj eo aṃ Irooj. Aiboojoj eo aṃ Irooj. Aiboojoj eo aṃ Irooj. Jesus. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn juon naan eṃṃan. Koṃṃool kōn ta in kwōj jiroñ kōm ilo raelepen rainin. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Doon naan in ilo būruōm. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin roñjake im kōṃṃane ta eo kwōj jiroñ kōm kake. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am jepḷaak im ilo am naaj jepḷaaktok alen kein karuo ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Ilo etan Jisōs ña ij jar koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Wow, ewōr jete ej encourage ilo raelepen rainin? Okay. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok. Im jouj naaj bar ioon doon jọteen in 6 awa. 6 awa jọteen in jouj naaj bar ioon doon. Anij en kōjeraaṃṃan im jeraaṃṃan ilo raelepen rainin.